¿Sabías que en las alas de los aviones hay tanques de combustible? La mayoría de los aviones comerciales guardan miles de litros de combustible dentro de sus alas, no en el cuerpo principal. Esto no solo ahorra espacio, también ayuda a mantener el equilibrio del avión y a reducir la presión en la estructura durante el vuelo. Un Boeing 747, por ejemplo, puede cargar más de 200.000 litros, suficiente para llenar más de 3.000 autos. Así que la próxima vez que mires por la ventanilla, recuerda, justo debajo de tu asiento puede haber miles de litros de combustible viajando contigo. ¿Quieres otra curiosidad? Hay un botón secreto en el baño que muy pocos conocen. Sígueme para descubrirlo.